Džemati muslimi. Ki avdisutni hutba, inšallah, e Devleskere anavea ka probina te kera lafi taro jekh duhovno namboripe, kova so o manuša avdive, nažalost, kerena le na e Devleskere anavea, već kerena le e bengea, lanetullahi alejh. Akaja džuma, inšallahu teala, ka probina te vakera soj o lafi sihr. Kobor vrste sihir isi amen, kola i tane o simptomija bašo akava namboripe, em sar amen sar muslimanja te arakha amen, inšallah, taro akava šerluko, so nažalost odredena manuša avdive kerena le ko akava dunjaluko. Džemati muslimi, but taro islamsko učenjakija pokušinena te den definicija so značinela o lafi sihr. Sihr tano, phralalen, arapsko lafi, kova so značinela magije. But isi amen islamsko učenjakija, kola so dena definicija bašo akava lafi. Međutim, me lelum jekh definicija taro jekh šejho, kaskoro anav tano Ibn Kudame el-Makdisi, kova so dela asavki definicija bašo akava lafi. Pa vakerela, sihir i tano te phude ko disave čvorija, ko disave kombija. Sihir tano, phenela, te čitine disave nejasna tekstija. Sihir i tano te pišine dajekh odredena bukja, sar soj tane o hajmalije. Sihir tano, phenela, sa akava te delujnel upro manuš, upral leskoro teni, upral leskiri godi, phenela, upral leskoro kalbi, a bizo te ovel tut bilo savo dotaknipe e insane, e manuše. Sa akava te kerdem le, značinela deka keraja sihr, odnosno magije, odredeno manušenge, kola so vakerdem na postigninena pe e Devleskere anavea, već postigninela pe šejtane, lanetullahi alejh. Isi poznato, phralalen, but vrste bašo sihr. Sihr kova so šaj manuše te anel le dži ko meribe. Sihr kova so nambor kerela e manuše. Sihr kova so šaj te sprečinel tut te ovel tu intima te hanamaja, te domakicaja. Sihr kova so ulavela e rome tari romni. Sihr kova so spojnela murše me džuvlja ki te šaj te keren zinaluko. Sa akava tane sihirija kola so avdive, nažalost, o manuša e šejtaneskere anavea, hem leskere vojskaja džinencar, kola tane bilačhe džinja, džanena te keren akala bukja, hem te nambor keren odredeno manušen ko akava dunjaluko. Međutim, svako muslimani, muslimanka, kova so čitinena avdive, džemat, o Kurani Azimušani, kova so pindžarena o suneti pejgambereskoro, sallallahu teala alejhi ve sellem, ola džanena kola i tane o simptomija akale namboripaskere, taro sihr, taro magije. Hem preku adava džanena dali lenge i kerdo sihr ili pa kerdo i sihr dajekhe avere manušeske. Najpindžarutno sihr, kola so sihirbazija kerena le avdive, adava i tano sihr o dvojbaske. Javer pindžarutno sihr tano sihr kova so kerela te zbližinen pe o manuša, te mangen pe. Sihr baši potištenost, odnosno sihr manuš te povlekunel pe ki samotija, te cidel pe taro sveto, te ovel manuš povlečimo. Sihr bašo vesvese, sihr bašo namboripe, sihr baši neaktivnost, odnosno manuš te ovel ko gafleti, kaši ko ibadeti e Allaheske subhanehu ve teala, hem najpindžarutno sihr ko džuvlja, sihr bašo krvarenje, odnosno istiaza, keda i džuvlja pokraj o mesečno ciklus kova so avela lake, i palo adava dova nastavinela te krvarinel, adava i tano jekh znako, možda te nane medicinsko pričine bašo adava, deka i lake kerdo sihr, ki te našti te dobližinel pe pe domakinea, odnosno pe romea. Sa akala bukja, phralalen, tane čačipe. Sa akala bukja tane hako, hem postojnena, hem baši sa akala bukja kerela pe lafi tari strana amare Gospodareskiri ko Kurani Azimušani, hem ko suneti amare mangle pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Isi poznato hadisi, kova soj prenesimo taro Imam Buhari, kote so kerela pe lafi kaj o jahudije kerde sihr čak amare pejgambereske. O sihr tano, džemat, namboripe, kova so dotično osoba šaj te astarela e Devleskiri iznea. Sar so Allah kerela nasipi te ovel amen dajekh medicinsko namboripe, isto taro Allah zavisinela dali amen ka astarel amen adava sihir kova so sihirbazija kerena le. Znači, sa ovela leskere voljaja. Te dikhlem soske o Allahi dopuštinela asavki buti te desinel pe manušenge, adava trebela te džana deka tano jekh iskušenie tari strana e Allaheskiri Zul Dželali vel Ikram prema o manuša kova so mangela le. Pa i amare pejgamberede alejhi salatu ve selam dopuštinela o Allah tebareke ve teala te ovel le sihir, te astarel le o sihir, akava namboripe kova so leske kerde le o jahudije. Pa phenela, počminela pejgamberi alejhi salatu ve selam te bistrel. Počminela te dikhel dek bukja, kova ov kerela len, a vsušnost na kerela len ine. Pa phenela pejgambereske avela ine, te phene džala pe romnjende, te phene paštola pe romnjencar, a ov voopšto adaja buti na kerela la ine. Pa pejgamberi alejhi salatu ve selam džanela džemati muslimin deka nešto leja desinela. Vazdinda pe vasta ko Allah dželle šanuhu te kerel dovaja. Molinda e Devle dželle šanuhu te sikavel leske so o sebepi so leja desinela pe asavki buti. Soske ov arakhlola ki asavki situacija. O Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, sar gospodari sa alemengoro, kerela nasipi amaro pejgamberi sallallahu teala alejhi ve sellem, jekh rat keda pašlilo te dikhel jekh suno. Phenela, avena leske duj melekija, jekh tergjola leske ko šero, a o dujto tergjola ko pre. O melekija maškar peste kerena dijalog. Jekh pučela, o dujto dela dževapi. Soske? Samo ki te den ko znanje so desinela pe amare pejgambere. Pa o jekh meleko javere pučela le: Soj akale insaneske soj pašlo? O dujto meleko dela dževapi, phenela: Kerdoj leske sihir. Pa phenela: Koj kerda leske sihir? Phenela: Kerda leske filan e filan. Andinela le manuše ko anav jahudija. Phenela: Kote kerde leske sihir? Phenela: Lele leskiri bal tari leskiri kanglik, em frdinde la ko filan bunari. Keda džangavgja o pejgamberi sallallahu teala alejhi ve sellem, dikhla kaj o Allah dželle šanuhu ko manevijeti, ko suno, sikada leske sostar inam boromo, so leja desinela pe, džala pejgamberi alejhi salatu ve selam te ikalen okoja bal kola so frdinde la o jahudije ko bunari, naredinela adava bunari te pherel pe phuvja, hem više nikad katar pani na pilo pe. Ki Suratul El-Bekare, 102-to ajeti, o Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu vakerela: فيتعلمون منها ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Phenela o Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu: Siklona ine o manuša duje dženendar sar te ulaven e romne e romnjatar. Znači, mangela Allah te vakerel kaj siklona ine o manuša sar kerela pe o sihir, ki te ulaven e rome e romnjatar. Phralalen, puča amen. O din islamijeti tano čačutno din e Allaheskoro. O Kurani tano edinstveno so čuvimo lil ko akava dunjaluko. Pa puča amen kotar o sihir, o magije, kola so tane šerluko, kola so postignina pe šejtanea, lanetullah alejh, em leskere vojskaja, arakhljona amende ko islami. Ki istorija islameskiri spomninela pe kaj o Arapi angleder te priminen o islami, but kerena sine akala bukja, pindžarena ine akala bukja. Pa keda priminde o islami, nažalost, but taro akala džahilska bukja ačhile ko islami, hem o bilačhe manuša, okola kola so prikažinena pe kobajagi vernikija, a bavinena pe akale bukjencar, nastavinde povtorno te keren akava zulumi, odnosno te arakhloven ki sorabotka e šejtanea em leskere askerea. Pa phenela, keda iranena pe o šejtanja, vakerena e bare šejtaneske, ibliseske. A leskoro prestol kote i? Pa leskoro prestol tano ko pani. Pa keda čhida po prestol ko pani o iblisi, lanetullah alejh, bičhalena ine šejtanen te keren zulumi e manušenge ko dunjaluk. Ama keda iranena pe ine o šejtanja, dena ispoved, vakerena angla ko iblisi, lanetullah alejh, kova zulumi ola kerde ko adava dive. Pa lele te vakeren: Me kerdum akava em akava. Pa o iblisi nezadovolno phenela: Tu ništo na kerdan. Hem kazninela len. Ka avel dujto šejtani, dela ispoved ko iblisi, lanetullah alejh, phenela: Me avdive kerdum akava em akava. I leske da holjanela o iblisi, phenela: Tu ništo na kerdan, hem kazninela le. Ama keda ka avel ine, phenela, da jekh potikno šejtani, znači potikno taro iblis, so bi lengoro vrhovno šejtani, najbaro šejtani, lanetullah alejh, keda ka vakerel ine: me avdive uladum e Rome tari romni, phenela, tegani avela ine o kefi e Ibliseskoro, lanetullah alejh, phenela: ente, ente, e tu inan adava. Tu kerdan, demek, adaja buti so trebela. Hem čhivela adale šejtane uzal peste ko leskoro prestoli. Najpoznata simptomija, džemat, bašo sihir i tane i promena ko dživdipe manušeske taro jekh puti. Dži irati ka dikhe sine jekh insan, jekh ličnost, otavdive leste dikhea but bari promena. Pa phenela, nekas mangea, ama taro jekh puti mrzinea le. Phenela, dži irati manglan te romnja, otavdive dikhea la bilačhe jakhenca, dikhea la ko bilačho sefati, ili pa i romni dikhea la bilačhe e Rome. Sa i akava jekh taro simptomija deka kerela pe sihir e Romeske te romnjake te ulavgjoven. Sihir kova so, nažalost, avdive o sihirbazija najviše kerena le. Pa postavinela pe o pučibe: sar amen sar muslimanja te lečina amen taro akava namboripe, sar te arakha amen taro sihir? Najangleder, sar muslimanja trebela te arakha kote i čhivdo adala sihir, adala magije, dali ka ovel hajmale ili nešto aver. Te arakha adava sihir, te uniština, te tharan e Devleske ko anav, te uništingjovel adava sihir, a te na arakhljam o sihir, onda trebela te dža ko manuša kola so šukar pindžarena akaja buti, na manuša sihirbazija kola so ka den hajmalije, kola so i kontradiktorno ko šerijati Allaheskoro, na manuša kola so kerena buti e džinencar hem e šejtanencar, već te dža ko manuša kola so i čačutne vernikija, manuša kola so čitinena rukija, manuša so pindžarena o Kur'ani hem o suneti pejgambereskoro sallallahu alejhi ve sellem, manuša kola so ko dozvolimo načini ka lečinen, hem ola ka čitinen amenge rukija, ki te šaj te dikhel pe dali upral amende isi simptomija bašo sihir, hem inšallah Devleskere anaveja te den amen ilači bašo akaja buti. Dujto, popindžarutno sihir, kova so arakhlola maškaro manuša i sihir kova so kerena le o sihirbadžije manuše te mukel le i godi, te dilingjovel. Ko hadisi kova so prenesimo i taro Haris ibn Salt, prenesinela pe kaj vakerela pe: Alo insani ko pejgamberi sallallahu teala alejhi ve sellem, phenela, priminda o islami, hem palo adava iranela pe pe narodoste palal. Pa phenela, džandoj peske khere, nakhela uzal jekh than kote so bešena jekh manuša. Ama phenela, lengoro vodiči ulo but nemirno. Mukla le i godi. Našti te kerel le nikoj, pa phanle le, phenela, ko sindžira. Keda nakhla akava manuš, phenela, soj akale insanea? Soske tumaro vodiči arakhlola ko asavko hali? Phende, na džanaja soj leske. Taro jekh puti, phenela, ulo but agresivno. Našti te arakha leskoro čare, pa mora te phanda le ko sindžirija, ko lancija. Pa akala insanja pučle le: A kotar tu, phral, avea? Phenela, avava taro filan than. Gelum te priminav o islami. Pojavinda pe ko dunjaluko nevo pejgamberi Muhammed alejhi salatu ve selam. Phenda, šundem bašo akaja situacija. Isi li, phenela, akale amare vodičeske da jekh, phenela, ilači ko tumaro pejgamberi, phenela, te šaj te obratina amen leske? Pa phenela, sandilo akava phral, približinda pe lengere vodičeske, čitinda, phenela, i Fatiha, Ummul Kur'an, i daja Kur'aneskiri, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Denda nefezi, phudinda upral o manuš, e Devleskere anaveja, akava insani alo upral peste sastilo. Keda dikhle akava narodo so akava manuš kerda, phenela, mangle te den le da jekh nagrada bašo akaja situacija. Ušten, dena le 100 bakre sar hedije, sar poklon. So arakhla ilači e Devleskere anaveja lengere vodičeske. Pa phenela, akava manuš, akava ashabi iranela pe ko pejgamber alejhi salatu ve selam. Te vakerel so desisajlo, so ov kerda akale manušeske, hem dali leske dozvolimo, phenela, te lel adava hedije, adava poklon, adava bakre, so manuša leske dena le. Pa phenela, pejgamberi vakerda leske: Tu čitindan nešto so i hako. Tu čitindan nešto taro Kur'ani. Tuke i dozvolimo te le adava hedije so ola tuke dende le. A teško okolenge kola so hedije lena taro manuša, bašo nešto so i batili, bašo nešto so našti te lečinen nešto ili pa nešto so nane ko hako, so na arakhlola ko Kur'ani, odnosno baši nešto kova so i tano kontradiktorno e Allaheskere kelameske. Simptomija bašo akava sihir, džemat, isi amen but. Prvo simptomi bašo sihir I keda manuš osetinela pharipe, muka ki roj, osetinela odredeno pharipe, težina, osetinela deka tano iznemoštimo, pa phenela počminela but te bistrel, kerela nešto lafi so nane jasno, vakerela disave nejasna lafija, e phenela cidela pe taro narodo, povlečinela pe, hem phenela nane ustrajno ki nijekh buti so počminela la, zapostavinela pe korkori pes, bilo ko butja taro akava dunjaluko, bilo ko butja kola so tane ibadeti kaši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Simptomija, odnosno sihr bašo nasvalipe, i adava keda osetinaja dukh ko jekh odredeno delo taro amaro teni. Te postojano osetinea, phrala musliman, kaj jekh kotor te tenestar i dukhavdo, dukhala tut. Trebela te dža, trebela te dža hem te proverine tut. Te čitinen rukija. Pa prilikom čitibe rukija, te dikhan deka adava than khelela tuke, mrdinela. Te osetindan kaj phenena tu sar mravke, kira. Te osetindan kaj trnumo jekh delo taro to teni, ili celosno to teni, džan deka adava šaj te ovel jekh taro simptomija deka tuke i kerdo sihr ki te pere nasvalo. Sa akava šaj te ovel simptomija deka tu sian nasvalo ki medicina. Pokraj adava so muslimani trebela te proverinel pe pred se ki medicina, te dikhela deka adariga ilači leske nane, to jest ov i sasto, onda trebela po ilači te rodel le ki duhovnost, inšallah, e Kur'ani Azimušani, soske o Allah dželle šanuhu so vakerela, o Kur'ani tano ilači, šifa svako jekhe insaneske, svako jekhe manušeske. Hem paluni buti, koja so šaj te anel duševno namboripe manušeske, i napad taro šejtani ili taro džini. Isi but hadisija, phralalen, kola so kerena lafi ki akaja tema. Ata ibn Ebu Rebah vakerela zaedno Ibn Abasea, radijallahu teala anhum, deka phenela nekad vakerde: Mangena li te sikavav tumenge, phenela, džuvli koja so tani dženetlika? Znači, ola presenina amenge jekh slučaj, kova so ine ko zamani pejgambereski. Pa phenela pejgamberi vakerda jekhe džuvljake deka oj tani dženetlika. I akana akala presenina javerenge. Phenela, vakerdilo nekad: Mangena li te sikav tumenge jekh džuvli dženetlika? Phenela, mangaja. Pa phenela, sikada ki jekh džuvli koja so ine kali, crnkinja. Phenela, akaja tani dženetlika. Pa keda pučle kotar džanena, phenela, pejgamberi alejhi salatu ve selam lake vakerda deka oj tani dženetlika. Oj ali, phenela, jekh dive ko amaro pejgamberi, žalinda pe deka isi la padavica. Pa phenela: Ja Resulallah, man isi ma padavica, epilepsija. Alum, phenela, tute, te šaj te kere mange dovaja ko Devel dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, ki te šaj te sasluvav. So vakerda lake pejgamberi alejhi salatu ve selam? Phenda: Džan, te kerdan sabori kaj ka ove jekh taro dženetlije, a te mangea me ka kerav tuke dovaja ko Allah dželle šanuhu te sasluve. Pa akaja džuvli, maškaro sastipe hem o dženeti, birinda o dženeti. Vakerda: Ja Resulallah, me mangava te ovav dženetlika. Me ka kerav sabori ko mro namboripe. Ama keda našavgjovava, keda perava, phenela, pučarava ma, dikhena ma o narodo ki mre avretija. Ker dovaja, ja Resulallah, keda perava, ki te šaj te na pučara ma. Pa phenela pejgamberi alejhi salatu ve selam, kerda lake dovaja te na pučarel pe. Soske kerela lafi, džemat, ki akaja slučka baši padavica? Znači, isi amen padavica ili epilepsija, koja so i sebepi tari medicina, hem kola ki ilači trebela te roda ki medicina, međutim isi padavica koja so prouzrokinena la niko aver osim o džinja hem o šejtanja, kola so dokundinena manušen, peravena le, pa akale butjake isto trebela povtorno te roda amenge ilači taro manuša kola so kerena buti e Kuraneja hem e suneteja taro pejgamberi sallallahu teala alejhi ve sellem. Pejgamberi alejhi salatu ve selam bičhalda Osmane ibn Ebi As, bičhalda le ko Taif jekh dive sar namesniko. Palo kratko vreme dikhela pejgamberi akava manuš irasarilo ki Medina. Phenda: So rodea tu akate? Nali bičhalde tut ko Taif? Phenda: Ja Resulallah, oja. Ama sar gelum ko Taif, phenda, but pharipe isi ma, but muka isi ma, rahati, ja Resulallah, na inum. Phenda, bistrava o namazi, bistrava ko kova rekjati sijum. Pa pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenda leske: Ava popaše. Keda, phenda, akava manuš alum dži ko pejgamberi, čhida, phenda, po vas, o desno vas me kolineste, vakerda: O tu so sijan dušmani Allaheskoro, iklov taro leskoro teni avrijal. Pa phenda o džini kova ine prisutno ko akava manuš, kova so buninela akale ashabeskiri godi, phenela, kova so kerela ine vesvese akale ashabeske, iklilo, napuštinda leskoro teli, hem akava manuš sastilo. Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel vakerela, phenela: Ej mo dad, disave manuša vakerena kaj o šejtani hem o džini našti te khuvel ko teli e manušeske. Pa so vakerda leske leskoro dad, phenda: E mo čhavo, džan deka adale manušendar tari lengiri čhib, phenela, kerela lafi o šejtani, ki te šaj, phenela, te zanemarinen o manuša kola inam borome akale bukjatar. So mangla akale te vakerel? Deka o šejtani, lanetullah alejh, hem leskero askeri, o bilačhe džinja, džanena te napadninen e insane, džanena te koristinen o telo e manušeskoro, džanena te dživdinen ko telo e manušeskoro, džanena te hraninen pe preku manuš, hem džanena e manuše te ciden le dur taro ibadeti kaši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Jekh taro sebepija so o džinja khuvena ko teli e manušeske ili napadninen e manuše, i prvo so o džinja zaljubinena pe ko murš ili ki džuvli. O džinja džema delinena pe, džanena, ko murša hem ko džuvlja. Pa šaj džini te zaljubinel pe ki dajekh džuvli i napadninela la baši adava so ov mangela laja te ovel deka jekh. Mangela laja te pašljol, nali? Dujto buti, phenela, so o džinja izijeti isi len taro manuša. Ola tane duhovno nevidlivo bitie. Amen len na dikha len, ola amen dikhena amen. Pa nekad amen džana te čhungara, bizo te vakera bismillah. Nekad okola so i pušačija džanena pi cigara te frden la. Pa ko adava momenti te tharen dajekhe džine kova so i ate ko prisustvo, kova so nakhela, ili te čhungare le kova so i ate prisutno, a tu le na dikhea le, pa posle mo baši adava tuke te osvetinel pe. Ili pretežno ko džuvlja, keda o džuvlja čistinena, paklajnena o abdesani, o kupatili, o hamamija, čhorena tato pani, a o bilačhe džinja lengoro thani ko melalipe, lengoro thani najviše ko abdesani. Pa šaj te tharen len, te poparinen len, a khuvena ko banje, ko abdesani, bizo te keren dovaja, koja i suneti taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pa o džinja osvetinena pe adale insanenge, hem napadninena len, pa adala manuša ovena nasvale taro džin o grako. Hem o džini šaj te napadninel manuše, keda o manuš tano but radosno, ili keda tano but holjamo. Ko akala duj bukja, tegani tano najslabo insani, isi le but bari radost, pa o džini šaj te napadninel tut. Ili keda sian but holjamo, o džini povtorno šaj te koristinel adaja šansa, hem te napadninel to teli, hem tu te oven amboromo. Ili pa o džini, sar paluni buti, kola šaj te napadninel o teli jekhe manušeskoro tano o gafletluko. So i gafleti? Gafleti tano džemat te ove nemarno karši ko ibadeti Allahaskoro. Pomukea taro ibadetija, na kldinea o namazi, na lea abdezi, pherea džunuplija bizo gusuli, na spomninea Allahe, na kerea zikiri, na gradinea tut duhovno, na vozdigninea to ruhanijeti, odnosno nemarno sian karši ko Allah dželle šanuhu, nemarno sian karši leskere propisija, tegani to imani tano but zaifi, but slabo. Pa o džinja hem o šejtanja koristinena adaja šansa, hem napadninena o teli e manušeskoro. Ko kraj molinaja Devle dželle šanuhu, o amaro Gospodari o Allah dželle šanuhu, te arakhel amen taro akava šerluko, dur te cidel amen taro iskušenie, taro sihir, dur te cidel amen taro manuša kola so bavinena pe akale bukjaja, dur te cidel amen taro šerluko e džinengoro hem e šejtanengoro, te kerel nasipi o Allahi, te zacvrstinel amaro imani, te bararel amaro imani, te zacvrstinel amare preku druma Allaheskoro Zul Dželali vel Ikram, te kerel nasipi inšallah te arakhljova ko ibadeti karši amaro Gospodari, afi magfireti te kerel amare gunahija, taj manušengere so nakhlja kaja dunjaja, te čhinavel lengere azabija, te arakhljona ko azabi, te del amen o hajri ko akava dunjaluko hem ko ahireti, te barakerel amaro Gospodari amaro rizki, nafaka hem bereketi, te kerel nasipi o Allahi amendar te avel zurrijeti, potomstvo, šukar muslimanja, hem te del amen amaro Gospodari o najšužo kati e dženeteskoro, o Dženetul Firdevs, inšallah.